Ekyombeko eki eki batongwize omu butongore nikishangwa aha busabadiikoni obwa Kinoni omu disiturikiti ya Kazo kandi nikiija kukoresibwa okubangura abaana bato ninga shi Early Child Development. Rotary Club eya Uganda na Tanzania nawe okutuheereza emikono bakaturondera emikago, hati emikago egyo niyo turiyo turikugobamu aha omuri Kanoni. Na hati bareeta aha kampuni bariyo nibaragurira abantu boona ahatari sente, mbwenu ekyo eryo izooba Ruhanga yatukorera omurimo murungi munonga kandi abaana baitu nibaija kuganyirwa aha munonga ahabw'okuba abaana baingi babaire batakubaasa kwebaasa batakubaasa kutunga obuheereza omu mashomero gaitu aga purayimare. Abeebembeire omurimo ogu n'aba Rotary Club eya Ibanda hamwe n'eya Kajjansi kandi bakwataniise n'ab'ekitongore ekya iRead hamwe n'abakristaayo b'oburiisa bwa Kinoni. The Rotary clubs come in, they can do meetings for nutrition, they can talk about childbirth. We have a lot of people who pass away, ladies who pass away in childbirth. The other thing is hygiene. We had COVID, we had Ebola. These small things about hygiene is important. And we thank the community for contribution, for their local materials they have brought, and we thank everybody that have participated in this good initiative. When it comes to the church, we are talking about our North Ankole Diocese. The bishop was here. You are talking about Kanoni Parish. Okwombeka ekyombeko eki nikwija kumaraho miriyoni bibiri nkaaga omu za Uganda. Gashakwa Timothy Mushabe.